Ze maincé niki Allar hókumot ar Allar hókum huzur pak sallallahu alaihi wasallam torika mozin no sole, hítarare Mogor hókumote solabar diya. Buzón né? Ze manúic azadir sáte Allar hókumot solibar somot mazé, Rosulor torika mozin solibar somot mazé honikka pabonti no laga. Bormaye en no hoó de tuáñra Allar hókum mozin tuáñra soli no faribá. Moge en no hoó de tuáñra Allar hókum mozin tuáñra soli no faribá. Hén no hoó honikkare. Monton nizore nize zettór mazé añára musolman kuwalai baade Allar hókum huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torika mozin añára no soli, hétolla ehón Moge ák hoile ága forer, e farattú o farat za hoile za forer, no zais hoile no za forer, thiañ de hoile thiañ diya forer, zi de hoile zi diya forer, gór de hoile gór diya forer diya. Allar bonda óiyare añára musolman óiyare zettór mazé Allar hókum huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torikare añára no loi, Mogor hókum mozin sola forer diya. Buzón né? Nolbeni zara hoó de tuáñra héndin óilo goi. Hadi billara hoó de tuáñra héndin óilo goi. Ya hoó de ki itara de asé 250 fara, 250 fara zo foribo hoór. Moge hókum gorer diya. Mogor hókumot soli farer añárar koum. Allar hókum Rosul pak sallallahu alaihi wasallamor torika mozin solibálla buli añárar koum zettór mazé híinore follow no gore, ya Mogor hókumore follow gora forer diya. Moloi ókkole waz hoó de no ni, Allaye hoiyé de no ni, tuáñra zodi mor Kuran ar de mor hádis motin no solodde óile, tuáñrare oinno koumor hókumot salabaim. Ar tuáñrare zodi tuáñra difa goríballa no tío de óile, tuáñrar uore en azab aibó, entezar goró, hén hoiyé. Entezar hín goijjé de, añárar maincé entezar goijjé né, azab hín aiyér de riya. Allaye yián goró, Allar nobiye yián goró, Allar hókumot solo, nobir torika mozin solo. Hén hoiyé de no sole de tolla, ya Mogor torika mozin sola forer diya. Ebbe baiththá thaimor mazé dahá za din. Mondu ma tuangor tuangor manúic asé. Zin mondu tuangor tuangor manúic asé, zin dabai besi tuangor óiye de asé, ar hodún dabai no besi tuangor óiye de asé, hítara 1000 lak, 2000 lak tiañ di diyaré militarir faní jaz kare gori ekkuare nguzar goi. Ere gori gonnai táijar goi. Aijja duniyare hoó de añárare baso, añárare baso, añárare baso. Tuáñrare duniyaiye, tuáñrare tuáñra basaibálla cesta goródde dekíle duniyaiye tuáñrare basaibó de. Niyol na sinare kúli diyaré, cóit óiba de no ni, mori zagói na. Howá moribó, duniyaiye dóribo no ni. Duniyaiye dóribo no ni hámoke. Bekkúne tháñi findó, Mondur mottuwa zin asó híne. Za foijjonto yó Mondur toónor mazé duróttu daráttú aiccé de, daiccé de bútore homot 20,000 manúic nái né. 20,000 maincóttu 2000 fuain niyol na hoiccá fuain. 2000 man óile 500 mari félaibo deri, 500 mari bade hín dase cóit óiba deri. Aró 1500 tarare mari faribó to. Nariya tokbir di Allahu Akbar buli hoi maiyafuain morotfuain bekkún niyol na. Mog kore zaibo, Mogor kuñur hole zaibo, Mog kore zaibo, hatta no, hatta no táibo. Nariya tokbir Allahu Akbar hoó de yiánor mazé Allaye beci takot raikké, beci uzon ola takot raikké, beci hékmot raikké yiánor mazé. السلام عليكم ورحمة